โอเคครับผมก็กราบสวัสดีแฟนเกมและก็แฟนช่อง Anti Player Thailand ทุกคนด้วยนะแล้วก็คนที่เข้ามาชมใหม่ด้วยที่ยังไม่ได้กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Assassin's Creed Odyssey กันต่อนะครับผมหลังจากที่พาร์ทที่แล้วนะครับผมก็มันคงค้างกับหมอยาคนนั้นแล้วก็ผมไปทำหลังไมค์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็โอเคมันแบบไปเจอแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนนะไอวีที่ไปหาวัวตัวนั้นแต่สุดท้ายแล้ววัวมันถูกฆ่านะครับผมเนี่ยประมาณตรงนี้นะครับคือผมก็ไปอ้อมไปดูนู่นดูนี่ที่ไหนได้ครับอยู่ตรงนี้เองคือหมอยามอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมตอนนั้นนะครับผมประมาณเนี้ยนี่ครับฆ่ามาตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเลยครับเนี่ยโอ้โหผมก็ไปสักไกลเลยครับแม่โอ้โหก็แบบช่างมันนะครับผมไหนๆก็จัดการในเควสตรงนั้นไปแล้วนะครับผมนะทีนี้เบาะแสมันมาที่นี่นะครับผมที่เมืองนี้นะมาหาตามหาชาวนานะครับผมโอเคโอ้อยู่บนเขาซะอย่างสูงเลยนะไปแต่ข้อดีม้าโฟโบตัวนี้กับโฟโบสตัวนี้นะครับผมก็ตกลงไปก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยโดนลงไปเลยปึ๊บอย่าทีนี้มันอยู่ในน้ำไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวมันลึกไปเดี๋ยวค่อยเรียกมาใหม่กระโดดลงไปลืมตัวน้ำมันลึกไงโอเคเนี่ยอยู่ในบ้านนี้นะคือชุดได้มาแล้วแค่2ชิ้นเองนะครับผมไอ้สปาร์ตันวอลอาร์เมอร์อะไรไว้ค่อยให้ครบชุดก่อนแล้วค่อยแต่งนะครับทีเดียว Go away. Calm down. Hippocrates sent me. The great Hippocrates doctor is concerned for my health? Yes. And we need some information. Tell him someone tried to kill me. ใครจะฆ่าแก Kill you? He said you worked with orphans. That's why I'm here. That was long ago. Now I'm just a farmer. And I'm Amistios. If I stop this killer, will you speak with me? I will. เกิดอะไรขึ้นก่อน I was on my way home when a man dressed in black attacked me. ชุดด I ran as fast as I could. ำเหมือนชุดลัทธิคอสมอสเลย I thought I ชุด heard ดำใส่หน้ากากเลยครับ Maybe they scared him away. เดี๋ยวอาจจะเป็นโจรก็ได้ครับพวกโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ย Thank Ira. Why would someone attack you? My neighbor thinks I'm bad luck. He may be right. There is a difference between insulting someone and attacking them. What else? I'm behind on my rent. I think my landlord wants to get rid of me and find a new tenant. I'll find out who wants you dead. It was my neighbor or my landlord who attacked me. But you can't punish someone unless you know they're guilty. I'll be back when I figured it out. Then, we're talking about your past. แสดงว่ายังไม่ได้สินะ Mistios, you scared me. I have some questions for you. มีคำถามอะไรอีกโอเคไปแล้ว I'll find out who wants It was my neighbor or my landlord who attacked me. But you can't punish someone unless you know they're guilty. I'll be back. โอเคตรงนู้นนะ This armor is broken, but it was valuable. If it belonged to the attacker, he's either wealthy or very lucky. เดี๋ยวค่อยถามไอ้หมอนี่แล้วกันตรงนี้ก่อน This black cloth is fine enough for a king. Would do well as a เป็นหน้ากากเลยเหมาะทำเป็นหน้ากากด้วยโอเคมันมีที่ตรวจสอบทั้งหมด4 อันมั้งผมว่า5เลยเหรอโอเค This knife has seen better days, like something a poor farmer would มีด use. อยู่ไหนวะมีดนั่นแหละ
ถามผู้หญิงคนนี้ก่อนดีกว่า I'm looking for the person who attacked Dolops. I saw it happen. His face อยู่ was ในเหตุการณ์เลย covered. อ่ะ I'm sure it was our landlord. He lives all alone สวม and หน้ากากด้วย hires soldiers to protect him. He has to be hiding something. Thanks for letting me know. ถ้าใครเป็นคนดูมาใหม่ที่ยังไม่กดซับก็กดซับด้วยนะครับผมกดทีเดียวนะไม่ต้องกด2 ทีนะก็ขอความร่วมมือนิดนึงแล้วกันนะครับผมก็ช่วยกันนะครับ Did you see someone attack Dolops? Yes, it was terrible. Who did it? I I can't. couldn't see clearly, but I think it was that bull-headed neighbor of his. He must have finally snapped. Thanks for letting me know. ไปกล่องมันอยู่ข้างในนี่หว่า Mistios, you scared me. I know who did it. รู้แล้วว่าใครท What do you think? Who tried to kill me? It was your landlord. Of course. He wants me out of the way. I'll take care of him. Be careful. He's dangerous. ำเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของบ้านอยู่นู่นอ๋อโอเคเราต้องไปก่อนจะเข้าบ้านมันได้อะเต็งเลยวะอยู่ไกลปะวะโอ้โหวิกฟากเลยเดี๋ยวมันออกไปทางนู้นดีกว่าริมทะเลจะไปได้ดูก่อนนะมันมีซอกให้ไปอยู่ตรงนี้เจอแล้วจะได้ไม่ต้องถึงกระทั่งต้องนั่งเรือไปต้องขึ้นทางนี้ว่ะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว I need to stay เอ้า hidden. ปิดป่าไอ้แม่งไรวะเนี่ยเขาใช้ไอ้นี่เขาใช้หอกละยิงเหรอจะยิงเหรอมาดิมาดิเดี๋ยวโอ้ไอทหารนั่นมันก็มากังเลยจัดการซะ
ไปไม่ได้เดี๋ยวไปข้างล่างมั้งอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอเกาะเอเธนLet's go. เดี๋ยวเวลาเราเล่นเรื่องหลักให้มันจบก่อนลบCome on. จะได้เข้าไปในบ้านแล้วเอากล่องได้ไม่รู้มีอะไรเก็บไว้เราไว้ขายได้หรือแยกชิ้นส่วนอะไรประมาณ Your landlord is dead. He was a lot more than that, though. He was one of those people, wasn't he? I can't. Please, take this. You might find it useful. You wanted to know something. Hippocrates said you used to work with orphans. I did, but Chrysis drove me away. So she did. Where did you last see her? In the woods near the sanctuary of Asclepios. But that was many years ago. Where do you think Chrysis is now? I can't be sure. But she used to pray at the altar of Apollo Maleatas. ทัสเตอร์ก็ต่าง That's ที่ where she decided which children to train คน and ไหน which คน to ฝึก let die. คนไหนคนปล่อยให้ตาย What was Chrysis doing that was so terrible? She would take the children and teach them terrible things. Turn them into spies and even soldiers. I couldn't take it ฝึก anymore. เป็นทหาร I left. ด้วย At a secret meeting at Delphi, I overheard Chrysis mention a great warrior. Could these children have been part of her plan? So she did see the oracle. Yes. Chrysis spoke of building an army with a champion at its head. It must have been for her associates. The masked ones. You've done your duty to Ira. I'll deal with Chrysis. Hush, my child. May Ira bless our sacred อ๋อ family. เนี่ยเหรอโอเค So Chrysis is the key to finding my mother. I must find this altar of Apollo Maleatas. Vabbè, ma parla che ne dove? มันยังตามมาอีกอะโอเคเฟสเพิ่มมานะครับผมแอนบูชาอยู่อาร์โกลิสก็อยู่นี่แหละแต่ทีนี้ตะวันออกเฉียงใต้อยู่ทางใต้เนี่ยมั้งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแถวๆเนี้ย
ทางใต้อาจจะตรงนี้ก็ได้นะแท่นบูชาอะไรเนี่ยนะต้องลองดูอ่ะยังไม่ได้ซิงค์ไอ้นี่ด้วยเนี่ยไปครับตรงนี้ก่อนลองเกาะไปทางใต้ก่อนแล้วกันไปทางนี้ก่อนแล้วกันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมตำรวจแต่ละที่แล้วกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้ไอ้แท่นตรงนั้นอ่ะไอ้ที่ไปหาเจอไอ้วัวตัวนั้นแต่คือมันถูกฆ่าไปแล้วไงนู่นอยู่ตรงนู้นนะครับไม่เป็นไรค่อยไปที่หลังก็ได้เดี๋ยวมันทะลุตรงนี้ไงเดี๋ยวเราขับเรากลับหลังหันก่อนเดี๋ยวทะลุตรงเนี้ยไปครับเฮ้ยสิงโตมาจากไหนวะเนี่ยซากนี้ครับเนี่ยซากนี้อันนี้แหละเนี่ยสถานที่ตรงนี้นะถ้าแบบใครเล่นนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าซากวัวยังอยู่ไม่รู้เนี่ยวัวตัวนี้แหละเราก็หาไปสิว่ามันอยู่ไหนนะครับเนี่ยแต่มันถูกฆ่าเนี่ยมันมีทหารอยู่ในค่ายนี้เต็มเลยนะครับมันมีเงินให้เก็บอยู่นะก็ต้องยิงทิ้งซะแล้วพูดตัวเมียเลยแม่ของดีจริงๆธนูติดไฟเนี่ยธนูเฮดิสป่ะตอนที่ผมได้มาเนี่ยตัวนี้ธนูเฮดิสนะมันต้องฆ่าทหารรับจ้างผมจำไม่ได้ว่าคนไหนจำไม่ได้แล้วทีเล่นก็ลืมไปฮะเอาซิรู้สึกไม่น่าใช่แท่นบูชาโอเคจะได้ตัดไป1นะโอเคทีนี้นี่ตรงนี้เลย
เดี๋ยวก่อนนะมันมีถนนหรือเปล่าโอเควิ่งไปข้างบนแล้วก็วิ่งตามทางไปBest to stay out of sight. เดี๋ยวกระโดดลงมาทำไมวะเนี่ย ผิดสิงโตตัวใหญ่เราฆ่าไปแล้วนู่นตายอยู่นู่นผมเคยทำเควสมาแล้วไงอะไรอยู่เนี่ยอะไรตัดแรงเหลือเกินมันยังอยู่ข้างล่างมาไม่ได้เดี๋ยวบอสขอโทษทีว่ะโดนลงไม่เฉยเลย Time for a ride. ไม่รู้ว่าในมิราดมันจะมีอะไรบ้างนะน่าสนใจคือเมืองมันคือมันอาณาจักรอาจจะเป็นอาณาจักรในแบบแดนมันอาจจะแบบไม่รู้ว่ามันจะใหญ่โตหรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะเล่นแบบอยู่ในเมืองเดียวอะไรประมาณนี้มั้งอะไรเงี้ยลองดูค่ายทหารโอโทอิซินมันก็แบบเนี่ยก็เลยอยู่แถวนั้นน่ะแท่นบูชาเดี๋ยวด้วยทางขึ้นมันมีหรือเปล่านะต้องดูว่ามันเลี้ยวขึ้นไปได้หรือเปล่าลองดูดิเอ็นขึ้นไปเลยก็ได้มันเป็นถ้ำอ่ะโอ้โหกลายเป็นว่าฆ่าสัตว์ร้ายแต่เนี่ยหมาป่าโอ้อยู่ข้างในเดี๋ยวลองกลับไปก่อนแล้วก็มาตรงแถวตรงเนี้ยนะครับลองดูการหาเองนี่มันยากเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้
นี่ไงใช่จริงด้วยเย่นี่ไง There's the altar of Apollo Maliatas. เขาล้อเจออะไรอะโอเคไปก่อนแล้วไม่ต้องมาร์กแล้วนะชัดเลยปีนไปนี่ไง There's the statue of Apollo and the altar. A warning. Must be getting close. เสียงเด็กฮะอะไรอยู่วะเนี่ยเฮ้ยไม่ทำไมมันทีเดียวตายเลยอ่ะโอ้โหเริ่มใหม่เลย เฮ้ยมันซัดทีเดียวเลยอ่ะไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วผมว่าโอ้โหไม่ใช่อ่ะแบบนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวประมาทไปหน่อยนะก็ไม่รู้ว่าเห็นมันไปเดินตามทางไปไม่มีตัวอะไรเนี่ยดูก่อนดูรอบๆก่อนนะครับเอาเพื่อความชัวร์มันมีกี่ตัวกันแน่มันไม่ใช่แล้วมันโจมตีทีเดียวเนี่ยนะไปคือฆ่าไอตัวนี้ก่อนWill die here. ของลัทธิSeems to run in your bloodline, almighty eagle bearer. Don't you dare speak of my family, snake. I still remember the night your mother brought me my child. The sad, pathetic thing, crying in the rain. Had I known then that Mirini had 2 children. But here you are. หนึ่งในไอ้นี่ดีกว่าลัทธิ What do you know of family? You take children from their mothers and ไปจับเด็กมาทำไม gets in your way. จากแม่ของข้าเงียบไปเลยอาจจะไม่ได้แปลนะเวลา The one your cultist puppets try to kill. พยายามจะฆ่าโฆษณาลูกฉันอยู่
ลูกมันเหรอ ลูกชายเจ้า เอ้า Dolop's turned his back on me the โดโล night เป็น I ลูกชาย rescued คริสซิสเหรอ He was too stupid to see the child's destiny was intertwined with my own. You let my mother believe her baby was dead. But she was. Oh, how your mother wept when that little heart มัน stopped. หลอกนี่เอง But then I took care of her, placed her on this very altar, screamed for the gods to spare her life, and they listened. เกิดอะไรขึ้นน้อง Do with my sister. I saved her life by teaching her to suffer. บราเธอร์เมื่อกี้มาอลิเซียบอกซิสเตอร์ She would learn to welcome it like an old friend. And now she will teach all of the Greek world to know that pain. You tortured her? She was just a baby. I taught her to survive. This world is cruel. It demands strength or death. So I gave her strength. Where did my mother go that night? แม่ของข้าอยู่นะ That weakling crawled to the hills of Corinth. The monger was supposed to deliver her back to me, but she can't hide forever. She will give us more children. I'll run my spear through your throat for the pain you've caused. This world is pain. มันจะมีทหารมาช่วยหรือเปล่าเนี่ยสำคัญแค่นั้นเลย ตัวไม่มีปัญหาหรอก There was a weakling who whined to the gods like a pig on an altar. I am more a mother to her child than she will ever be. I can be a mother to you too, Eagle Bearer. This goes beyond my family. You and your cult are going to จะ destroy ทำลาย the ดิน Greek แดนกรีก world. You bring nothing but suffering. You talk of suffering, and yet you come drenched in blood and threaten my life. You are a killer, just like your sister. Here, let me show you. อะไรอ่ะ My child! ครับหนีไปอีก โอ้ Baby is yours? ตามหามันเจอไงวะ He was dying. Chrysis had me bring a gift to Ira so that he might be protected. Chrysis lit the temple on fire, with the boy and me inside. Chrysis is a servant of Ira. She does what needs to be done. What needs to be done? She left your baby to burn alive. And you saved him. God's bless you, Eagle Bearer. Sleep now, sweet child. Mater is here. I'm not sure saving that baby was the right thing to do. Chrysis' reign of terror must end. If what Chrysis said was true, Mirini believes my sister died long ago. I should have enough information now. I should head back to Athens to see Aspasia. I can't let Chrysis walk free. I'll kill that Malakas. เวทมาครับไปทำเควสใหม่กัน2,000นู่นเลยไปกลับไปที่เอเธนส์อีกครั้งหนึ่งโอ้มันหนีไม่ได้ดูดิน่าจะจัดการมันตั้งแต่กี้เลยอ่ะไม่มีโอกาสให้เราฆ่ามันเลยเนาะมันโหลดอีกรอบเลยอ๋อมันคัดซีนที่เกิดอะไรขึ้นวะ Help me. Ah! โ Ugh. อ้ มันคัดซีนที่ Ugh. เกิดอะไรขึ้นวะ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  Ugh.
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมีแต่ซากศพเราขอให้เคลียร์ดิมันคือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยว่าไอ้พวกลัทธิมันอยู่เบื้องหลังแน่ๆเลยว่ะอะไรวะดีบี้ ไปไหนเนี่ย Sometimes I think you are too much like me. มีอะไรกันเนี่ยโซคราติสมีอะไร I've never seen anything like this. Those who are killed by the plague run wild in the streets. Death is rampant. โรคระบาด Only a warning. We have ignored what truly plagues us for too long. Cleon, how can you worry about him at a time like this? Under his reign, Athens will lose the freedom and glory that has put it on the world stage. It is time to turn my words into actions. How? You will find out as soon as I do. Understand! Pericles is a sick man. Don't blame him for that. Blame him for I didn't expect เลออนมีอะไรWhat do you think you're doing? You're driving this mob to madness. This is nothing. I will make Athens great again. We are Athenians. We settle our disputes. Aspasia. Oh, Alexios, you've returned to Athens. What's left of Athens, the world we've built is crumbling at our feet. It's bleak, but it hasn't killed you. You're right. But everything Pericles has built is being destroyed. It's chaos outside these walls. People have forgotten how to be people. เรื่องราวซับซ้อนอีก I found out some things about my mother, her name, her ship. Alexios, it's not the time. Pericles is dying. He won't see me. He won't let Hippocrates in his room. He only babbles about going to his precious Parthenon. The reason I came back to Athens was to talk to you about Myrine. Your mother will live to see tomorrow. My love won't live to see another sunset. You've had many sunsets with him. I've spent all my nights alone. Pericles needs treatment, and the gods know he won't let me. เอลิคิสป่วยหรือไงวะ He respects you. Could you go to him? I could try. If you do, I will make the time to talk about your mother. For now, he needs your help. It's worth a shot. โอเคข้างบนนี่ที่เรามางานเลี้ยงวันนั้นไงพาร์ทก่อนI lied. I told you. It's Alexios. Yes. Come in. พอเป็นเราเรียกเลยไหม Someone so strong, seeing me like this. I admit you don't quite look yourself. I don't feel like myself either. I brought your drugs. Ah, yes. It's usually Phoebe who does the delivering. At least I'm alive. Though I can't say the same for my city. It's a shadow of what it was. Well, it will belong to Cleon now. He will have to lift it out of its sorry state. I wish to see it with my own eyes. Come to the balcony. Much has changed. I can't even stand up straight to look death in the eye. You'll recover sooner if you let Hippocrates see you. It's my time.
The plague chooses no favorites. I fear I failed Athens. Its people, Aspasia. No, you haven't. You're kind, but I've lost. Aspasia needs protection, as does Athens. I thought I gave enough to Athena, but it seems it isn't so. I should be out there, on the streets. You'd be overtaken. There are mobs, and Cleon's doing nothing to calm them. Thank the gods, Cleon won't see me like this. But that's all I can thank the gods for. They've turned on me. It's not the gods' fault. It's the world. อันนี้คือโลกต่างหากมันมีแต่ความวุ่นวายยุ่งเหยิง Athens' fate is decreed. All we can do now is wait. You should go back inside. You need to rest. Where I should be is in the Parthenon, my greatest legacy to Athens. We need the gods' blessing. But Aspasia, Aspasia's right. she often is. But not about this. Yes. I'll go inside. Thank you, Alexios. Tell my Aspasia I was a good boy and took my drugs. I will. โอ้โหโดดลงตรงนี้เลยก็ได้ Pericles let me in. He took his drugs without complaint. Thank you. Something wrong? I expected Phoebe back by now. I saw her in the crowds outside. Did you send her somewhere? I had her go to Anastasios to see about a ferry. As soon as Pericles is strong enough, we're leaving Athens. We have to. But now she's missing. I'm sure she's all right. Did Pericles tell you what I said about the cult in Athens? This cult. I thought it was his sickness speaking for him. It's true. But Phoebe's smart. She knows the way back. I hope so. I'm going to look for her. Where is Anastasios' house? It's across from the Odeon of Pericles. Here. ทางใต้ ไอ้โรงละครที่ว่ามันทางใต้ไอ้โรงละครมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเป็นสูง
ไม่ชัวร์เลยวิหารโพไซดอนไม่ใช่อ่ะนี่เหรอแล้วแถวนี้มั้งเนี่ยโรงละครผมว่านะมีที่นั่งเนี่ยลองดูครับ Off we go now. เราจะทางยังไงวะเนี่ยกดเลยฮะเนี่ยโรงละครเนี่ยขึ้นแล้วนู่นเนี่ยเจอแล้วโอเคพื้นที่สูงก่อนแล้วกันBy the gods, what happened here? I'm glad Phoebe wasn't here. Hopefully she's safe. น
Demos must be carrying through on her threat. This was savage. Done to send a message. ว่าโดนแน่เลยออกจากบ้านไปเฮ้ยพี่ No! Hey! Stop! อยู่ไหนปะวะ Phoebe! Hey, goodbye! Let's see if you can โอ้ die here! บอเทอร์อะไรล่ะไม่มีน้ำให้หรอไม่มีไงเฮ้ยเดี๋ยวไม่จริงอ่ะ Mother of all, I greet you. แค่เลือดเปื้อนไม่ใช่หรอวะโอ้ Anias. Alexios! Are you all right? I need to speak to Aspasia. We must find Pericles first. He's missing. I don't fucking care! Tell me where Aspasia is. Alexios! I'm sorry. Phoebe. Aspasia went to find Pericles at the Parthenon. She should be there. I think we'd better go with him. I agree. ทหารแม่งลม4 คนเลย Aspasia knew the danger, and she still sent you. I'm sorry, Phoebe. You didn't deserve this. ไปโอ้ขึ้นไปไงได้มั่งวะทำไมอ่ะเกมมันจะค้างหรือไงวะอุ๊ยไปเกินไปอเล็กซิออสโอ้อะไรวะจะต้องมาตายตรงนี้ด้วยวะThere you are, Alexios. Quickly, Pericles may be inside. What's gotten into you? Phoebe was killed by cult guards before I could get to her. Oh no. Dear Phoebe. She died alone in the street. จะตายมัน No, ดิ you มัน found โดดเดียว her. She wasn't alone. I know how much of a friend she was to you. I won't let them get away with this. You have to fight. For her. Aspasia, you're here. Any sign of Pericles? If he's here, he's inside praying. He refused to stay safe in the villa. Things have gotten even worse in the Agora. It's madness. Speak later and act now. Pericles? Go! เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้พาร์ทนี้แบบ I'm going to destroy everything เฮ้ย forever created.
คาซันดรา Pericles! Stay out of my way. เจอสักตังค์ไหมล่ะเฮ้ยนี่คอมโบนะกูคอมโบนะเอาดิฆ่าแบบคอมโบรู้จักป่ะ All is lost now. He was a great man, perhaps greater than we even knew. We need to get her out of Athens. We'll take my ship. ไปดูเรือฆ่าดีกว่า We have to leave. Don't let him die in vain. Never. รอให้เราได้ชุดเต็มเป็นเซตก่อนนะจะตามล้างฆ่าลัทธิทั้งหมดยังได้เลยเนี่ยบอกเลยโอ้โหพาร์ทนี้สุดยอดเลยอ่ะ ดีแล้วที่มาเล่นนะเนี่ย We have to move quickly. Stay close, Bye. just in case. ไก่คาไว้ Stop! Cleon has ordered that no one leave Athens. And he wants Aspasia brought to him. I'm not going. โอเค Leave. กำลังคันไม้คันมืออยู่พอดีเลย Don't let them go. Now you die. มาดิกี่ตัวว่ามา มาเดเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกดผิด โอ้โห คอมโบไปเลย โหไม่ได้ว่ะ It's all clear now. Let's go. ไปเลย We're going to stay, Alexios. What? อะไรนะ My work is here. I can't leave the Athenians in the state they're in. You don't need us to protect Aspasia. Leave Athens to us. You saw what happened to Pericles. You want the same to happen to you? If every dissenting voice disappears, the people won't turn against him. They need me here. You're sure? I have lived as an Athenian, and I will die as an Athenian. Then do something for me. Both of you. Of course. Retrieve Phoebe's body. Give her a proper burial. Everything she deserves, and more. Thank you. Time to go, Alexios. I expect to see you both again. Alive. คัดซีนแล้วแบบไม่ต้องอยู่บนเรือได้ไหมแบบเนี่ยไม่ต้องลบทางเรือก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้ามันม้าก็สู้อ่ะพังก็พังเลยมัน The farther we get from Athens, the quieter it grows. As though it's peaceful. But I know better. I'm sorry, Aspasia. About Pericles and Athens. You have no need to apologize. For anything. It feels like I let everyone down.
I didn't get to them quick enough. Didn't make the right decisions. It's not your fault. There's no one to blame but the cult of Cosmos. I'll make each of them beg for mercy before I kill them. That time will come. For now, let us look to the future. Do you have a heading? I was hoping you would help me with that. Yes, of course. This woman. Phoenicas. Her ship was called Siren Song. Phoenicas. Yes, I know the name. Last anyone heard, her ship was docked on the island of Naxos. Then we go to Naxos to see Phoenicas. คัดซีนแล้วไปถึงตรงนู้นเลยได้ไหมจะได้ตัดพาร์ทนี้ครับพวกผมเต็มเลยอ้าวโอ้โหเดี๋ยวนะนู้นเลยเดี๋ยวโอ้นู่นเลยไปล่องเรือปิดพาร์ทนี่ครับไอ้คำอธิษฐานแม่นี่เรือจำไปด้วยนะนี่เห็นไหม Out of Hades ไปเดี๋ยวดิ Oars down! Sails down! โอ้คลื่นลมมันสูงนะ Rowers in position! Lower sail! ไอ้ตาสัญลักษณ์ไม่แน่ใจแต่ก็สีแดงถ้าสีแดงเนี่ยเอาเป็นสปาร์ตาใช่ไหมไอ้สีดำๆเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นลัทธิหรือว่าโจรสลัดก็ไม่รู้นะคือก็เคยเล่นมาก่อนหน้านี้แบบนะครับอ๋อนี่เคยสำรวจไปแล้ว Increase speed! Lower the sail! แล้วก็อยู่ไกลจาก A10 เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวมันติดชายฝั่งไว้ Faster! Forward! Get the oars out! Everyone to your positions! We'll crash! ไหลนักหนาว่าอุตส่าห์เลี่ยงแล้ว More speed!
I say to her? Alexios, you've traveled half the Greek world to find her. You don't have to say anything. Just being there will be enough. But what if she is disappointed in me? Listen. มันไม่ได้เทียบเรือเลยว่ะเดี๋ยวออกก่อนนะต้องเทียบเรือตรงนี้ดิถึงจะถูก You'll find Phoenicus in the villa at the center of town. All the city's business is conducted there. Then that's my next stop. Have you thought about what you'll say to her? I have questions about my past. My mother has answers she kept from me that I need. About your family? There are secrets. Someone important told me she would be able to help me understand. You should be cautious. What do you mean? Think about your questions carefully. What we know about our past can shape our future. We'll reach Naxos soon. We've had quite the adventure. Yes, although I don't think it's over yet. Where will you go? I have some business to attend to before moving on, and I have friends in the city I need to see. I doubt there's a speck of land in the Aegean where you don't know someone. You might be right. It comes with a profession, I suppose. And who knows, maybe I'll see you again. It doesn't seem that big of an island. Anything's possible. I'd like to know if all the trouble to find Phoenicus was worth it. I'd like to know too. โอเคเราก็มาถึงเกาะนักโซใช่ไหมที่เขาเรียกกันนะผมก็เป็นดินแดนของสปาร์ตาไงนะอันนี้ของเอเธนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไว้ต่อในพาร์ทหน้าแล้วกันนะครับผมไปพบกับมิเลนีแม่เราเหรอเดี๋ยวไปก่อนดีกว่างั้นยังไม่ต้องปิดดีกว่าเดี๋ยวต้องขึ้นไปถึงไหนวะเนี่ยคืออย่างน้อยได้คุยกันหน่อยก็ดีครับไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเฮ้ยขอสแกนก่อนตรงนี้ไม่มีนะโอ้Stock the barracks and double the patrols. If Paros is sending them, I want to know the moment they make landfall. Yes, Archon. But Archon, please, the merchants have... I understand your concerns. But protecting the town and the quarries is what's most important. เจอจนได้ You may all go. อยู่ที่นี่เอง The meeting is over. Alexios. How? พบกันสักที When I closed my eyes, I could still see you falling. I thought I had lost you. Cassandra is still alive. I have her, don't they? นั่นไงพวกมันเห็นไหมพวกลัทธิ I rebuilt my life from ashes. Do you understand?
patrons! I found you. Your sister. We have to get her back. She's too far gone. I gave up on you both once. Never again. What have you... How did you... I have a lot of questions. I think we both do. But ask. I'll แต่ answer what I can. ฉันจะตอบเท่าที่ตอบได้ What เกิด happened อะไร to you ขึ้ in น Argolis after that night? ต้องถามก่อนนะ I ว่าเกิด found อะไร your sister and rushed to a young doctor's apprentice, Hippocrates. I thought I'd lost you. I wasn't ready to lose you both. I spoke with him recently. That night still haunts him. I was heartbroken when the healers in Asclepios told me Cassandra was dead. The two of you were my whole world. But she แสดงว่ามัน did หลอก live. เลย They lied to you. They must have realized she was special and handed her over to the cult. What do you mean? She was special. What's wrong? Soldiers from Paros just made landfall in the cove. A small force, maybe a dozen. Malaka. Timo, gather the troops. Questions will have to wait, Lamb. I want to help. I assume you can use those weapons? Better than when you last saw me. Good. Come. Who is attacking? Paros, across the bay. It seems Silanos has finally grown tired of sharing the marble trade. Why now? We've always had problems with Paros. I expected an attack, just not so soon. I guess the time for talking is over. ไปจัดการก่อนดีกว่า Allies often forget their allegiances when opportunity beckons. โอ้โหอย่างนี้เราก็มาตรงนี้ได้สบายเลยครับแบบแม่เราเป็นไอ้นี่ไงเป็นเจ้าเมืองประมาณเนี้ยเป็นผู้นำของเมืองนี้ประมาณเนี้ยบนเกาะเนี้ยก็สบายอย่างนี้ Why are you working with Sparta, given all that's happened? Paros made an alliance with the Athenians, so they left me little choice. You needed support. A rivalry with Paros is one thing, but they turned it into a war. Their partnership with Athens was too much to weather for Naxos alone. รถทางเรือผมวะทำไมอ่ะทหารเนี่ยเหรอนี่ไงอ๋อเดี๋ยวมีแค่นี้ใช่ไหมตัวประกันนะโหลหนึ่งเหรอ8 คนเองไม่ใช่เหรอนู่นอ๋ออีกคนนึงเดี๋ยวตำรวจให้ครบก่อนว่ามีอีกคนนะเล่นหัวหน้ามันก่อนเลยดีกว่าไปไปแล้วหนึ่งอะไรอีกหนึ่งโอเคคอมโบนี่ไงคอมโบไป
จัดการโอเคสวยมากครับทำไมวะทำไงต่อโอ้โห There's always been a rivalry between the islands. After all, Naxos used to control Paros and Andros. They're envious of our craftsmen, too. And now? They think they deserve expansion. Their oligarch demands their wings spread wide. But we'll clip their wings before that happens. They don't know who they're up against. You remind me of Nikolaos. You fight just like him. Ruthless and cunning. He would be proud. The real world taught me better. When someone wants your head, you have to learn to save your neck. I know exactly what you mean. I want to know about my real father. How did you know? I was told. มีคนบอก Nikolaos? You saw him? In Megaris, yes. Nikolaos was your father. He was the man who raised you. Until he took his Spartan duty too far. He mentioned another. What can you tell me about him? I always hoped you would never need to discover the truth. But there are things you need to know if we are to stop the cult. What do you mean? He sought me out before I knew your father, Nikolaos. I've not heard from him in a long time. Why didn't you tell me the truth about Nikolaos? You were just a child. You looked up to him. I couldn't bring myself to take that from you then, and I'm sorry you know now. I've been sheltered from the truth long enough. เหมือนเหรอ I มัน know มาที่ you นี่ได้ left ไง Sparta, but how did you end up on this island? I couldn't stand by Nikolaos after what he did. I had to get out of Sparta. So why here? I saw an opportunity to help people, to grow something. I was elected to rule and protect this island from those who would ruin what we've built. What about Sparta? ท่านก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น there, and it needs your help, like Naxos once did. I thought about returning on more than one occasion, but it was too painful. Sometimes the most painful things are the things we should do. I don't understand why the cult targeted our family. There are many reasons, Lam. What did we ever do to them? Now that we're reunited, it's more a question of what we could do to them. They fear us. Your ancestors have been a thorn in their side for generations. They've decided we need to be eliminated to ensure their plans come to fruition. เพื่อความชัวร์ If it's our family they fear, we'll reunite and give them a reason to be afraid. Many have tried to stop them and failed. We are not those people. Where others failed, we will succeed. Let's continue this discussion somewhere the smell of death doesn't linger. Ride with me. ผมมีม้าของตัวเองนะแม่ The island is beautiful. It is. Sparta has nothing on Naxian beaches. Sparta. All I remember is the bottom of Mount Aigetos. When I brought you to the Pythia as a baby, she never said we would live a nightmare. She said you had such promise. The Pythia can predict everything. Your general acted quickly, bringing the alarm. Timo knows Paris is a threat. They make their business clear. They can't be more clear than sending soldiers. There's no treaty? Maybe there was, but it's long over. Now there's no mistaking them for anything but the enemy. มันน่าจะเป็นเกาะฝั่งตรงข้ามแหละที่ผมกดให้ดูตอนอยู่ในแผนที่ But I think you're right.
เกาะนี้เป็นของสปาร์ตาอีกเกาะตรงข้ามของเอเธนอะไร Ella, Paros must be stopped. แล้วเควสทำอะไรต่อเอ้าอ๋อเอ้าแม่ก็ไม่เดินไป Paros must be stopped. The temple's coming along, Evandros. It will stay in ruins if we don't secure more donations. Soldiers can't get all the funds. They can if you don't want the temple destroyed by our enemy. But I'll see what I can do. It's a good deed restarting construction. Ligdamis was a great man who deserves reverence. His battles against corruption and oligarchy are lessons we all should remember. I do intend to finish the temple. Thank you, Phoenix. พาร์ทนี้ยาวเลยนะ A strange day it has been. but a good one. I've certainly had worse. Me too. You have grown into a remarkable man, but I see the burden you carry on your shoulders. อันนี้เขาแปลน่าจะ You แปล has blessing. ผิดเพี้ยนไปหน่อยมั้งนะ I'm glad. But ว่า I ต้อง have ผมไม่ wondered ต้อง why ไป the โหลดอัน gods ใหม่ chose มา to หรือเปล่า unite ไม่รู้ us นะ now. เผื่อเขาจะแก้ So we can destroy the cult once and for all. If only it were that simple. You are mighty, but we cannot stop them alone. They are the source of all our pain, and they will cause more to many others unless we act. I put that life behind me the moment I left Sparta. I have Naxos to worry about now. Let me help you here. We can safeguard Naxos and then hunt down the cult together. Mirini, the symposium is about to start. By the gods. I'm sorry, my sweet. I forgot. Prepare the horses. I'll be out shortly. The symposium? I need to show the people their leader is strong and in control. Sometimes the face we show to the world needs to be one of strength, despite the chaos we harbor beneath. I will help you stop the cult, but before I can leave Naxos, I have to ensure it will survive without me. What do you need? Paros has to be dealt with. We need to weaken their position. Once they're vulnerable, they will make a reckless decision and we will strike. What did you have in mind? We must force the Paros fleet to engage us and destroy it. But my admiral, Aeneas, is missing. เอาเป็นว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับลัทธิอันนี้ผมไปเล่นนอกรอบกองเรือปลาล้อเนี่ยจัดการอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบแล้วค่อยว่ากันโอเคโอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมในพาร์ทนี้ก็เล่นกันมาโหไคลแม็กซ์เยอะมากเสียพีบี้ผู้นำเอเธนถูกฆ่าใช่ไหมแล้วก็มาเจอแม่เป็นพาร์ทที่แบบเหตุการณ์เยอะมากนะครับผมยังไงก็ยังไงถ้าชื่นชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Anti Player Thailand ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับผมสำหรับวันนี้ในเกม Assassin's Creed Odyssey ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในพาร์ทหน้าไปเจอ See you next time